drop. We get this underground move 120 grams. Set up Dewa Saltiga. Tirahin natin ng masusi. Sawa-sawa. Yan na, leader line na. Bro. Sige. Yan. Sibabaw. Pangatin mo. Yan, sibabaw. Sana. Alayin pa eh. Palitawin mo muna. Itawid mo. Laki ah. Lalaki ng sawa. Laki oh. Oo. Hindi pa. Paangatin mo. Angat pa. Malayo pa. Yan, malayo pa. Palutangin mo muna. Palutangin mo. Yan. Yan. Yun. Fish on. Sawa? Hindi ko pa alam. Hindi ko pa alam. May hirap eh. Sa akin sa baba pala, malikot na eh. Malikot eh. Ayaw sawa yan. Hindi pa lumayo eh. Nakabarakuda lang. Barakuda. Barakuda big. It's on. Syukran. Eid Mubarak, Hamad. Oops. Laro. Lumalaban to na to ha. Ibaba pa. Taas na to. Ay hindi, malaking barakuda. Ha? Malaking barakuda. Oops. Pero to the good side. Again. Barakuda good side. Fish on. Right pakuha. Iwanan na. Kitang-kita yung pag-strike. Barakuda? Hindi ko nga alam eh. Hindi naman laban eh. Barakuda pa rin. Siya pa rin. Oh, kagatan na ng lapu-lapu. Yun. Abangan mo na. Mabanga ka na dyan. Sabi ko, yun na boss. Yun. Sa ilalim hinabol eh.
Strike at the bottom. Ano, wala po nga. Hamor. Hamor. Kitang kita eh. Pinaparami ko pa. Mukulong. Kawala. Maliliit to. Pag gano'n. Aywa. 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 Malupit ang bro. Putik. Saan ka? Fish on. Tuna rin to sa akin, boss. Meron din ako rito. Dito nga ako eh. Lumayo na ako eh. Heavy. Heavy, boss. Heavy. Sige. Huwag lang pumunta dyan. Oops. Pumunta dito sa'yo. Sige, unay mo yung sa'yo. Unay mo yung sa'yo, boss. Unay mo yung sa'yo. Aray. Ay. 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 Hindi kaya nagsabi. Kunin mo. Diba? Cut? Shit. ما مشكلة. Ingatan ko bro. Sa buntot kayo, sa buntot sa'yo. Butot. Oo, sa gilid, sa pakpak akin eh. Wala akong hiwa ha. Lumapit pre. Saan na putol? Ha? Dito sa kay Dario banda? Hindi, sa ilalim. Na. Uwi ka na? Yung ultralight, yung light ko kung yan ang kinagat. Akala ko kay Daryl ano eh. Yung spinning kinabit eh. Pero kaya naman yung spinning yan. Di kumuwata ka na kopi eh. Oh yun oh. Oh yun oh. Ginadaan na naman sa kwento eh. Kuna bro? Malali. Sige. Fish on. Double hook with Dario. Strike. Hamor. Quotation. Bravo. Champion to sa hamor. المشكلة خلص هذا كله خلص. Ano kalas? ايوه يقول لك انا هذا شوف اخر واحد. Oh. Pagtsaka. Oh. Pulhok yung kuwitan ito eh. Lumalaban siya pababa. Lumalaban nga eh. ايوه Aywa. Aywa. هذا كوتيشن كوتيشن Triple hook, triple hook. Ahmad, video. فيديو كوتيشن. Layo mo pa sa kabila. Aywa, hamor, kabir. Sa Kanino yan? Sa'yo yan, boss, sa'yo. Sa'yo. Oo nga. I-ano mo na, yan. Oh, sige, pasok mo yun. Hindi na, yan na. Okay na. Mad! Ahmad. Laki! Ito yung hinahanap ko. Oh, Ahmad, shuf, Ahmad. Color. Aywa! Yes! Sap pangat! Good. Bagsak pa, baka meron pa, boss. Sigutan, lagyan mo ng tanda yung sayaw. Saan? Basaan? May ano na sa akin sa buntot.
Sige. Sa akin ha. Dahil lagyan mo yung sayo, oh. Sa ano, sa tainga. Good size. Okay, no, mas malaki pa yung sa Ano? Oh. Syukran, syukran. Ikaw na! Banat! Ahmad! Sumbugsakan lang. Number 1. This is our catch. Tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tuna. Then groupers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. One shari and a lot of barracudas. Wow.